Pingasunngornermi januaarip ulluisa aqqani aappaani ukioq 2000 Sisimiut TV-tigut aallakaatitsinissatsinni tamassi isiginnaarluarisi. God aften, velkommen til vores udsendelse i dag, onsdag den 12. januar år 2000 eller 2000. Vores indslag her i aften foregår kun på grønlandsk, og det handler om Arctic Circle Race år 2000. Og vi har en gæst her i studiet, og det er Lars Skifte. Unnuk manna sammissavarput soorlu ippassaq oqaatigisatsitut Arctic Circle Race-eqarnissaq ukioq 2000-imi. Tassalu maani aallakaatitsivitsinni Arctic Circle Race-imut tunngatillugu paasiniavigaarput Lars Skifte. Uuma aallakaatitap kingorna nalunaarummik ingerlatsiumaarpugut aammalu oqarasuaammik inussarsiussamik saqqummiumaarluta saqqummersereerparput, saqqummerseqqikkumaarparpullu. Taavalu aallakaatitaq taamaalillugu aallartinniariannguartigu. 1999-imi aprilip ulluisa qulingiluaanniit aqqaangat ilanngullugu Arctic Circle Race-eqarpoq. Ukioq mannalu ukioq 2000 aamma upernarnerani Arctic Circle Race-eqartussaavoq ukioq 2000. Tassuuna tunngatillugu Laarseeraq aperaara ulloq suna sunarpiaq Arctic Circle Race-eqassanersoq, imatullu akivoq. Tassa marsip naajartornerani marsip 24, 25, 26-lu tallimanngorneq arfininngorneq sapaallu ullut unammiffiit ingerlanneqassapput. Taavalu peqataasussat marlunnguutaaninngaanniit tassa tikittussaassapput. Marlunngornermi tikippata taava tassa periarfissaqassapput pingasunngornermi sisamanngornermilu unammersuarnissap aallartinnginnerani unammiffissami ilaanik Kangerluarsuk uku kilometerit siulliit 20 25 misilittarsinnaassallugu. Tassanilu tassa løjpip oqimaannerpaasa ilaat tassaniittuuvoq. Ingammik ullup pingajuani angerlarnermi taanna pikkunnarnersarigamikku. Taavalu tikinnerminni aamma tassa pingasunnguutaani paasissutissanik pingaaruteqarluinnartunik peqataasut tamarmik pinngitsoorani peqataaffigisassaanni ataatsimiititsineqassaaq tassanilu eqqartorneqassalluni upalungaarsimaniarneq navianaallisaanermut tunngasut qanoq aaqqissuisut iliuuseqarnissaat taavalu aamma piumasaqaatigut peqataasunut navianaallisaaneq eqqarsaatigalugu. Tassa taakkua ingerlanneqartartut siuliini aamma taamatut ingerlanneqassapput taamaattorli ullunik arlaqarnerulaaginnartunik periarfissaqarluarnerulaarlutik. Suu, assigisaani illuatungaani unammineq naammassippat taava aamma periarfissaqassapput qasuersaarnissaminnut imaluunniit maani Sisimiuni takornariarlutik naak nunat timaani annertuumik takunnereertussaassagaluarlutik periarfissaqassapput allanik misigisaqarnissaminnut. Laarseeraq, taamanikkussamut kikkorpiaq peqataassanersut maannamut ilisimaneqalerpa? Suu, taamatut oqarsinnaavugut tassa peqataatinissatsinnut killigititarput tassaasut 175 ulikkaartuit taasariaqaratsigu. Taamaallaat immaqa taasinnaavagut USA-minngaanneersut Canadaminngaanniillu amerlassutsit immikkoortinnikuusagut taakku suli inissaqalaarput. Kisianni tassa nalunaarfissaq kingulleq uani februaarip naaneranut atuuttussaq eqqarsaatigalugu taakku ulikkaarnissaat naatsorsuutigivarput. Kisianni nunatsinnut eqqarsaatigalugu nunatsinninngaanniit peqataasussat tassa peqataaniarlugit nalunaartut tassa tioqqarpagut, imaappoq arlaannik taamaatittoqariataassagaluarpat nalunaarsimasuni taamaalilluni paarlanneqarsinnaasunngorlugu. Taamaattumik nalunaartartut tassa tioqqarpagut. Assigisaanillu aamma nunami allaminngaanneersut tassa Europaminngaanneersut taakku aamma assigisaannik taamatut iliorfigipput. Siorna tusaamasarsuit ilaat tassa nunarsuarmi pissartaasartut ilaat Ulvangip tamakkua peqataapput. Smirnovili Ruslandiminngaanniit peqataasussagaluarpoq periarfissaq kingullerpaaq atorlugu taamaatiinnarpoq, pissangagisarput peqataasinnaanissaanut. Soorlu tamakkua tusaamasat kikkorpiaq maannamut peqataanissaminnut nalunaarsimapput taava? Tassa pilersaaruteqarpugut Thomas Alsgaard siorna peqataasussagaluarami siulliulluni saaffiginnilluni aasaq nunatsinni sisoraatinik sungiusariarnermut atatillugu kissaateqarsimavoq peqataasinnaanerluni. Soorunami tamanna akuersaarsimavarput, siorna tassa qiterlulluni pilatsinnikuugami peqataanngitsoorluni. Ilumoorpoq mianerfik uggornarsimagaluaqaaq, kisianni tassa unammisartut taamaatinnerminut atatillugu atorfissaminut pisariaqavissumik suliaqarnini pissutigalugu tassa periarfissamik kingullermik uniinnartariaqarsimavoq. Kisianni aamma siornatulli massakkut nunarsuarmi sisoraatsinik arpatsitsinermi aaqqissuisartut annertunersaat tassa Vasaloppet suleqatigillualernikuugatsigu. Tassani tassa 40.000-inik peqataatitsisartuni ilaannannguanik tassa peqataasartuni ilaannannguanilluunniit nalunaartoqartalernera taanna malugereersimavarput aammalu taanna suleqatigiilluta aaqqissueqatigiittarnerup imminnullu assigiinngitsunik periaaseqarnerput tunngavigalugu ilinniarfigaluta ingerlapparput. Tassanngaanniit ukioq manna aamma ajugaasoq. Ajugaasoq kinaajumaassagaluarnerpoq. Taanna aamma Arctic Circle Race-imi peqataassaaq. Illuatungaanillu Arctic Circle Race aqqutigalugu nunatsinninngaanneersut maannakkut tallimat inissaqartinneqarput taakku akeqanngimik. Soorunami angalanartik akilerlugu kisiannili Vasaloppimut peqataanissaanut akeqanngimik ilaatinneqassapput. Taavalu pingajuattut tusaamasanik eqqaassagutsigu tassa naatsorsuutigaarput Canadaminngaanniit peqataatinissarput. Taanna uku nunat assigiinngitsuninngaanneersut agguataarnerunissaat aamma eqqarsaatigalugu. Taavalu aamma nalunaartunik soqutiginartoqarpoq. Ilaatigut Amerikaminngaanneersut tassa aamma kissaatigisaat Amerikap nuna tamakkerlugu ujakkaartitsinissamut atatillugu kissaateqarsimapput annertunerusumik paasissutissanik perusullutik, tassani aamma Arctic Circle Race saqqummiukkusullugu. Taamaattumik tassa aamma taamaaliorniarsimavugut. Taavalu imatut inuit tusaamasarlugit qimalaariarlugit inuit nalinginnaanerusut taamatut Arctic Circle Race-imut soqutiginnittut nunat assigiinngitsuninngaanniit saaffigineqartuartarpugut, tassa nunartik sinnerlugu, sinniisuusinnaanerlutik. Tamanna soqutiginarsimavoq. Taavalu aamma akuersaartarsimavugut. Maluginiarparput nunani taakkunani taamatut sinniisoqarluta saqqummiussisartumik nalunaartartut amerlangaatsiartut, ilaalu tigusinnaaneq ajorlugit. Tassani immaqa taasinnaavagut ilaatigut Skandinavia, kisianni Mellemeuropami ingammik Tysklandikkut, Italia, Schweizilu, taakku malunnarpoq ukioq manna aamma peqataaniarlugit nalunaarsimasuni taakku ilaqangaatsiarput. Tamakkua nunani allaninngaanniit peqataasussat soorunami sullinneqartarput, siornalu aamma sullinneqarnerat iluatsilluartutut oqaatigineqarsinnaannguatsiarpoq, piareersangaatsiarneq annertuumik ikiuuttussanik sillimaffigineqarmat. Ikiuuttussat maannakkumut aamma taamanikkussamut marsip 24, 25, 26 ingerlatsinissamut piareersarlutik aallartereersimassapput. Tassa ilumoorpugut aaqqissuisarnerput taamatut ikiortigissaarnerpullu tusaamasassutigivarput. Tassami peqataasut immaqa killeqaraluarlugit kisianni unammiffiga takkajaarsuugami taamaalilluni allaanerussutigigamiuk nalinginnaasunut allanut unamminernut. Uku ikiortigut tassaasut taassavakka teknikkikkut aaqqissuinermi akisussaasut teknisk komitémik taagittarparput. Tassa teknikkikkut akisussaavoq unammersuarnerup ingerlanera ajunngitsumik taavalu aamma inatsit aammalu piumasaqaataasut assigiinngitsut navianaallisaanermut tunngasut malillugit aaqqissuinissap ingerlanissaanut. Taakkunanilu akisussaasoqarpugut suleqatigiissitat assigiinngitsut 19-it. Taakkulu tassa inuttalersortarput. Taavalu iluminni aaqqissuullutik. Taakku siaffit arlaleriarluta ilaatigut immikkoortortat mikininngorlugit ilaatigut amerlaninngorlugit. Tassa ataatsimiittareerput taavalu pilersaarusioruttorlutik. Tassa imaappoq marlussunnguanik aqutsiussanik qullersanik amigaateqarpugut. Tassanilu tassa piffissami nalunaarsuinermi aqutsiussaq angusanik nalunaarsuinermi piffissani tigooraasuni akisussaanerpaajusussaq tassani amigaatigivarput. Taavalu aappaattut unamminerup ingerlanerani løjpemi, unammiffimmi, nalunaarsuiffinni aalajangersimasuni raatiukkut attaveqaateqarnermi taavalu kikkut sarsunneranik ilisarnaasersuinermi allattuinermi tassani aqutsisuunissaq tassani aamma amigaatigivarput taamatut suliaqarsimasoq illoqarfimminngaanniit qimagussimanera pillugu. Kisianni taakkua eqqaasatit soorlu piffissami nalunaarsuinermi pisortaanissaq aammalu sarsuasut taavalu aamma raatiukkut attaveqaateqarnissami pisortaanissaq piumasaqaatitaqannguatsiarpoq annertuumik tigusissaguni taakkuninnga suliassanik soorlu takorloorsinnaavara qarasaasialerinermik una piffissani tigoqqaavissaq immikkut ilisimasaqalaassaaq taavalu aamma raatioqarnermut tunngasuni aamma allagartaqartussaalluni raatiukkut attaveqaateqarnermi immikkut isumaginnittussamik pisortaanissaq. Taamaalluinnarpoq. Taamaattumik inuit taakku toqqarneqarnissaat imaluunniit soqutiginnittunik saaffiginnittoqarnissaat taamaattunik soqutigisalinnik piginnaanilinnik soorunami kissaatiginarpoq soqutiginnittunik nalunaartoqarnissaa. Kisianni tassa marlunngorpat tulliani 18-ni januaari tamanut ammasunut soqutiginnissinnaasunut ikiuukkusuttunut ataatsimiititsissaagut sanaartornermi ilinniarfimmi nalunaaqutaq arfineq-marlunut. Tassanilu ilassineqassapput akisussaasut siaffit assigiinngitsut taakku 19 taasakka. Tassanilu aamma ikiuuttussanut nassuiaatigineqassaaq aamma suliat assigiinngitsut ittuusut akisussaaffiisa nassuiaatigineqarnerat taavalu taakkunani ikiuuttussanik suna suliassap nassuiaanneqarnera. Piffissani suni ingerlanneqarnissaa. Ikiuuttussat maannakkut sammereeratsigit sammillualaaginnartigit, siorna 99-imi Arctic Circle-iseqarmat ingerlatsinerni siuliini aatsaat taama iluatsitsigisoqartut oqaatigineqarpoq. Taamatut iluatsitsisoqaqqissappat ikiuuttuni qanoq iliortoqassagami? Suna eqqarsaatigalugu? Iluatsitsisoqaqqissappat taama ikiuuttut sulilluarnera ingerlateqqinneqaannassappat qanoq iliortoqaqqissava? Immaqa siullermik imatut akiukkut tassa ikiortigut sapinngisamik pikkorissarniarpagut. Aammalu kursusut assigiinngitsut pilersaarutigivagut aasiit kingumut. Ikiortitsinnut aalajangersimasunut soqutigisalinnut imaluunniit akisussaaffilinnut pikkorissaassalluta. Tassa taamaalilluni taamallu ikiortigut qanoq oqassaanga akilersinnaavagut pikkorissaalluta taamatut. Taavali kingunerisinnaasaa taamatut suleqatigilluarnerup aaqqissuinerullu iluatsittarneranik. Soorunami killeqartitaanerput peqataasinnaasoq eqqarsaatigalugit. Eqqarsaatersuutit ingerlapput, imatut isikkullit siunissami peqataasinnaagaluit inissaqartinngisagut allatut periarfissinniarlugit. Immaqa unammersuarnerup sioqqullugu sapaatip akunneri soorlu siuliit pingasut immersorsinnaassavagut Sisimiunukartillugit. Taavalu immaqa piffissamik nalunaarsuitinngikkaluarlugit imatut unamminartut kisianni unammiffissap aqqusaartillugu misilitsillugu taakkulu ingiallerneqarlutik qimussinik qamuteralannik pisataanik assartuisunik taakkulu tassa isumaginnittuussapput. Tassuuna aamma pikkorissaaneq imaluunniit piumasaqaatit tassuuna angunneqarsinnaapput taamatut ikiortinut. Taamaalilluni Arctic Circle Race annertunerusumik peqataatitsisinnaalissaaq imaluunniit nunatsinnut atortugullu atorluarnerullutik ulluni taakkunani pingasuinnarni pinaat kisianni sivitsorlugu. Kisianni aamma soqutiginaateqarpoq Arctic Circle Race-imut atatillugu aamma allat, soorlu qimussiussinermi siunissami annertunerusumik qimussiussisarnermi atortutta atorluarneqarnerunissaat eqqarsaatigalugit aaqqissuinerit annertuut aamma pilersinnaassagaluaramik. Taasinnaavaralu tassa ulluni makkunani eqqarsaatersuutit maani Sisimiuni soqutigisalinnut taamaattunut ingerlaarmata ilusilerniarneqarlutillu 2001-ikkut eqqarsaatigalugit. Narsaq, tusaamagigaanni imatut oqaatigineqartarsimasoq taamatut internationalimik tassa nunarsuarmioqatigiit taama peqataaffigisinnaasaannik unammersuartitsinermut Arctic Circle Race iluatsitsinerpaasutut sulisumigut takutitsisimasoq. Taamaappa aammalu tamanna ingerlaannassappat suut pikkorissartitsinerit ingerlaavartussatut takorloorneqarpat? Suu, tassa taama taalluinnarsinnaavara soorlu Vasaloppet generalsekretæria Rolf Hammer peqataammat International Skiforbundip iluani uani Worldloppini tassa siunissami iserfiginiakkatsinni tassani aqutsisunut ilaalluni. Taamatut nalunaarsuusiormat Arctic Circle Race nalilerlugu 1999-imi aaqqissuulluarnerpaatut internationalimi ujakkaartitsinermi. Taavalu Vasaloppet ukiuni 75-ini ingerlaarnikuugaluarluni ilinniarfiginerpaasimasaa tassagooq navianaallisaanermut tunngatillugu suliatsinni. Assorujussuaq tupigusuutigivaa taanna annertummat. Pisariaqarporlimi. Taavalu taassuma saniatigut alutorsaatiginerpaavaa ikiortitta. Kikkut qanorluunniit tusaamasaatigigaluarpata, tusaamasaanngitsigigaluarpata assigiimmik pillugit inuttut pineqarneri assorujussuaq alutorsaatigivaa. Taassumalu saniatigut soorlu tusagassiuutitigut siaruarnera Vasaloppimi ajugaasoq. Nunarsuarmi nunani assigiinngitsorpassuarni siaruarnikuummat taava Arctic Circle Race-imi ajugaagami. Taava oqaaserisimasaa tusagassiuutitigut allakkatsigu taavalu fjernsynikkut. Nammineq aamma nalilernera aatsaat taama nuannertigisumik, aammalu taama pikkunartigisumik peqataasimanini. Taavalu taallugu aamma 1999-imi unamminerni nuannernerpaatut pikkunarnerpaatut nalilerlugu. Taavalu aamma tusaamasaq Norgemioq Christa Sørgaard peqataasoq landsholdiniittoq. Taanna naliliivoq peqqinnarluinnartuusoq. Taama tusaamasaalluni piumaffigineqaqaluni unammisartuuneq. Taamatut naggaserlugu ukiup unammiffiusup naggasernera. Qanoq peqqinnartigisoq imminut inuinnaat sisorartartut unamminermini tikissinnaanngisatik tikillugit inuinnartut najorlugit taamatut unammeqatigisinnaallugit assorsuarooq taannartaa nuannerpoq peqqinnarlunilu. Taanna taamatut qangalili iliortoqartariaqarsimagaluartoq elitimi. Piffissarput imaalimmat naggataata tungaatigut Laarsaaq paaserusuppara, Sisimiut illoqarfiani Arctic Circle Race ingerlanneqartarpoq takorloorneqarlunilu ataavartussatut ingerlanneqartartussaalluni maannakkullu aallartilluareerluni, paasisakkalu napertorlugit aamma allaffissornikkut immikkut iliuuseqartoqarluni. Sisimiut Kommunia tamatumunnakku qanoq annertutigisumik peqataatinneqarpa? Tassa Sisimiut Kommunia eqqarsaatigalugu Arctic Circle Race tungaaninngaanniit tassa nuannaarutigilluinnarparput kommunitta taamatut soqutiginnerluni ikiuuttarnera. Ingammik løjpeliorneq eqqarsaatigalugu allatigullu ikiuunnera. Aningaasanik annertoorujussuarmik nalilimmik ikiuuttuuvoq. Kisianni suli nuannernerooq kommunip aaqqissuineq taamaattoq tapersersorlugu saaffiginnimmat, taavalu oqariartuuteqarluni soqutigigatsigu aammalu ataavartumik ingerlasarnissaa siunissami kissaatiginarmat taava aaqqissuunneqarnera aqunnerata tulluarsarlugu siunissami qulakkeerniarnera taanna suleqatigiiffigalugu ingerlapparput allatut ilusilerlugu ingerlanneqarsinnaanersoq taamaalilluni ullumikkut Arctic Circle Race-imi aqutsisuunerusut qulakkeerlugit taassuma aaqqissuussap siunissami imaanngilaq ukiut marluk qaangiuppata iluatsinniarnissaa kisianni ataavartumik ukiut qulit 15-it eqqarsaatigalugu siumut ilusilerneqarnissaa aqunneratigut taanna qulakkeerusullugu Maniitsoq Kommunia massakkut suleqatigivarput ilusiliginiarnitsinni. Taavalu aamma tapersersugaarlugu Arctic Circle Race allaffissornikkut, allaffimmik peqorfigisimavaatigut, qujarutingaarlugulu tamanna tigusimavarput, allaffimmioqalersinnaasunngorluta taamaalilluta. Una allaffimmik lokalimik tassa inimik, taamaalilluta atukkinneqarpugut kommunimit tapersersorneqarluta. Taassuma tassa tassani takutitsivoq pisariaqartitsilivinnerput taamatut allaffissornikkut aqutsinissamik pissutigalugu siornatigut Københavnimi ingerlanneqartartut ilaatigullu annertuumik Nuumminngaanniit aqunneqartartut tigunikuuagut, taamaattumik aqutsiveqarfimmik pisariaqartitsilernikuulluta annertuut akisussaaffiit angalanermut tunngasut taava nalunaarsorfiit assigiinngitsut, saaffiginnissutit assigiinngitsullu nammineq Arctic Circle Race iluani ingerlatilernikuugatsigu. Lars Seeqqap kingumut erseqqissaasutigaa ikiuuttussanik ataatsimiitinneqassammat marlunngornermi sapaatip akunnera tulliani januaarip ulluisa 18-ani unnukkut arfineq-marlunut sanaartornermi ilinniarfimmi. Kikkulluunniit soqutiginnittut Arctic Circle Race-imut ikiuukkusuttut ikiuuttarsimasullu ikiuuteqqinnissaminnut aamma soqutiginnittut ataatsimiititsinissami tikilluaqquneqarput. Neriuutigineqarporlu inuussilluarumaarlutik. Arctic Circle Race Committee taamatut nalunaaruteqarpoq. Kingumullu tutsiuteqqikkumaarpugut tallimanngorpat nalunaaqutaq unnukkut arfinernut. Ullumikkut qujalluta tamassi unnussiorluarnissannik kissaappassi.